فاقصص القصص لعلهم يتفكرون. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد. Nou leson lor bann refleksion lor bann pwin inportan dan listwar de Mousa alayhi salam. Se listwar ki finn repete dan plis ki 17 soura. E nom Mousa alayhi salam finn et pri dan Koran par plis ki 114 fwa. Alor, kifer sa kantite de repetision, kifer ki Allah inn met sa kantite lanfaz dan listwar de Mousa alayhi salam, se rezon prinsipal, se kantite resanblans ki pou ena ant ummat Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, resanblans ki pou ena ant ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam e Mousa alayhi salam, so kominote Banu Israil. Dayer, Rasoulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam inn fini dir, "لتتبعن سنن من كان قبلكم شبرا بشبر ذراعا بذراع حتى ولو دخلوا جحر ضب لدخلتموه." قيل: "يا رسول الله، اليهود والنصارى؟" قال: "فمن؟" Dan sa hadith ki trouv dan Sahih Bukhari, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li finn dir ki definitivman nou pou swiv le pa de bann kominote presedan. Savedir nou, ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nou pou swiv le pa de bann kominote avan nou, e pa par pa, kout par kout. Bann sahaba dir, "Ya Rasoul, eski to pe dir nou pou swiv Yahoud avek Nasara?" Rasoul sallam dir, "Be, ki lezot ankor alor?" Savedir li pe rod dir ki wi, be definitivman, zot pou swiv bann Yahoud ek bann Nasara, e sa swiv la, li swiv dan akida, dan iman. Li swiv dan ibadat, fason ki bann-la inn fer ibadat. Yahoud, li'nn konn laverite e li pa finn met an pratik. Alor, Allah inn fer koler lor zot, maghdubi alayhim, e se samem ki nou dimann proteksion dan soura Fatiha, "O Allah, pa donn nou semin de bann ki to'nn fer koler lor zot." Kisannla sa? Bann ki nou'nn fer koler lor zot la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li mem li fer tafsir, li dir se bann Yahoud. E wad-dallun, kisannla? Pa donn nou semin, ghayril maghdubi alayhim walad-dallin. Walad-dallin la, kisannla sa? Pa donn nou semin de bann dallun, bann egare. Kisannla bann egare? Se bann Nasara. Kifer zot egare? Parski zot fer ibadat san konesans. Kifer koler Allah lor Yahoud? Parski li'nn konn laverite e li'nn bypass laverite, swa li'nn sanz laverite, e ouswa li'nn rezet laverite. Right? E kifer Nasara, Allah inn takse zot dan Koran de egare, parski kifer, zot fer ibadat san konesans. Me si kominote mousalman, li fer ibadat san konesans, oubien li konn laverite e li rezet li, oubien li bypass li, seki nou apel hila, oubien li pa aksepte li, be tousala se mem sitiasion Yahoud, Nasara. Be Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li, pa nou ki pe dir sa, li'nn dir ki definitivman nou pou swiv le pa de bann kominote presedan, pa par pa, kout par kout, ziska mem ki zot rant dan trou. Kouma enn lezar ki pe rant dan so trou, nou pou swiv li. Letan bann-la inn dimann Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, be kisannla sa bann kominote presedan la? Li finn dir Yahoud avek Nasara. E ena enn lot hadith, li finn dir Faris avek Roum, li finn dir bann Persien, e Roum, se bann Romin. E nou gagn kat kominote ki nou pou swiv, pa zis de. Dan de hadith, toulede trouv dan Bukhari. Sa leson de Mousa alayhi salam la, pou mwa personelman, avek sa kantite detay ki Allah inn done, detay, parski nou bizin konpran enn zafer ki Allah subhanahu wa ta'ala, li'nn donn tou sa bann detay ki finn done dan Koran la, kifer inn donn sa bann detay la, parski nou pou bizin li, nou pou bizin sa detay la. Par exanp, boukou dimoun poz kestion, be Shaitan, kouma inn egar Adam alayhi salam kan zot ti ankor dan Jannat? Eski Shaitan inn rant dan Jannat? Wi, non? Sa se bann kestion ki bann dimoun kontan poze. Bann dimoun kontan poz sa kestion la. Kouma inn arive ki Shaitan, hein, linn reisi egar Adam alayhi salam kan li ti dan Jannat? Me sa kestion la, pena so repons dan Koran ek dan Sunna. Pena so repons dan Koran ek dan Sunna. Kifer pena so repons? Se parski sa informasion la, li pa pou servi nou nanye. E si sa informasion la ti pou servi nou, Allah subhanahu wa ta'ala ti pou dir nou. Aster letan nou konpar sa lexanp la avek lexanp de listwar de Mousa alayhi salam, avek sa kantite detay ki ena dan soura, dan listwar de Mousa alayhi salam, se parski sak detay ki finn mansione dan bann soura, 17 soura ki finn koz listwar de Mousa alayhi salam, dan sa 17 soura la, tou sa bann informasion la, li inportan pou insan e pou ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Eski sa kler? Zot pe trouv sa diferans ant nou pa kone kouma Iblis, linn rant dan Jannat, li pa'nn rant dan Jannat, kouma linn behkao, bann la dir an Ourdou, kouma linn behkao Adam alayhi salam ek so madam, nou pena sa informasion la. Lekontrer, kan nou pe get kantite detay ki Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu finn donn ummat dan Koran konsernan listwar Mousa alayhi salam, sa montre nou linportans de sak informasion ki ena dan sa soura la. Mwa, mo dir zot fransman, mo pa kapav, parfwa, kone, lakaz, savedir nou fer tadabour, nou esey panse. Mo dir bann dimoun, leson live, enn dimoun ki pe get leson live, bien rar, bien tigit dimoun, li pou kapav swiv sa ziska lafin. Parski kifer, anmemtan li pe gete, ena 10 kiksoz ki li kapav gete. Li kapav get enn lot leson live, li kapav get enn bout foutbol, li kapav get enn ti bout fim, li kapav get boukou kiksoz. Me omoman dimoun la li vinn dan masjid, premie zafer se ki li vinn dan masjid, li fer faraz dan masjid, li pe asiz dan masjid, li pe gagn malaika so dua kan li pe asiz dan masjid, e li rant dan boukou hadith kot montre bann faver pou asiz dan masjid pou aprann. Letan nou pe aprann soura, listwar de Mousa alayhi salam, pou mwa personelman, mo dir zot, seki mwa mo expectation, seki masjid bizin pena plas. Dimoun bizin defonse, bizin pena plas dan masjid, parski kisannla ki pou al fer sa zefor, li pou al lir Koran bout par bout, pou li amenn listwar Mousa alayhi salam ki detaye dan Koran e li inportan dan sak pa dan nou lavi, dan ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Hukumatan wa sha'ban, vedir bann dirizan osi e bann ki pe swiv anba, ki kantite linportans ena dan sa soura, dan sa listwar ki Mousa alayhi salam, Koran inn dekrir avek tan de detay, me sa se enn zafer katastrof. Me lerla mem ou trouve dimoun la, li pe fer parey kouma seki Koran ek Sunna pe dir, pa bizin fer la, li pe fer samem. Li fer samem parski li pa kone seki li pe fer. Li pa kone seki li pe fer, enn aksion grav, li pa kone. Li pa pe konpran ki sa aksion ki li pe fer la grav. Li pa pe konpran ki sa aksion ki li pe fer la haram. Li pa pe konpran sa aksion ki li pe fer la pe fer li sorti andeor Lislam. Li pa kone mem. Mo pe dir zot enn zafer, bann frer ek bann ser osi ki pe gete live, listwar Mousa alayhi salam inn repete dan 17 soura. 17 soura pe koz, zot kone konbien ayat? Ena plis ki 500 ayat apepre. Plis ki 500 ayat dan Koran koz zis listwar Mousa alayhi salam. E mo refer zot mazine, mo pe redonn zot enn zafer pou reflesi. Kouma kapav, ena boukou bann zafer ki nou kontan poz kestion, me kouma inn ariv sa? Kouma inn ariv sa? Pena so repons dan Koran ek dan Sunna. Ki nou, nou pe gagn traka sa detay la, e pena li dan Koran, dan Sunna. E isi, dan listwar de Mousa alayhi salam, Allah subhanahu wa ta'ala inn donn boukou detay. Mo donn zot enn detay, par exanp, واختار موسى قومه 70 رجلا. Enn evennman ki pou vini dan fitir, dan listwar Mousa alayhi salam. Finalman, Mousa inn pran 70 dimoun, li pou al a la rankont d'Allah subhanahu wa ta'ala, li pran 70 dimoun, ar li, li pou ale. Me inn mansionn 70. Nimero la 70. Ti kapav dir li pran inpe dimoun ar li, li al kot Allah subhanahu wa ta'ala, li mansionn 70. Savedir kan li mansionn 70, sa nimero 70 la, li inportan pou ki ummat kone nimero 70 la, ki so fayda. Par kont, si ti dir, li ti pran inpe dimoun, li al, واختار موسى قومه 70 رجلا لميقاتنا, kan li pou vinn lor enn limit pou li zwenn Allah subhanahu wa ta'ala, li amenn 70 dimoun ar li. Ena enn sif. Par kont, lot kote, nou pa kone kouma Shaitan inn behkao Adam alayhi salam, kouma linn rantre, Lerla bann dimoun, zot koumans lir bann zistwar, dir Shaitan inn rant dan, sipa serpan, sipa inn rant dan lezel enn zafer, sipa inn glise, inn rantre. Tou sa bann zafer la pa fer okenn lefe dan nou pratik, omoman sa informasion la pa'nn et done par Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu e par Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kler. Dan leson semenn pase, get sa bien. Nou trouv, nou ti trouv, pa semenn pase, semenn avan, وأوحينا إلى موسى وأخيه أن تبوآ لقومكما بيوتا. Kan Firaoun, parski la nou'nn ariv, ki step dan nou listwar nou'nn arive la? Listwar de Mousa alayhi salam, ki step nou'nn arive? Nou'nn ariv step ki Mousa alayhi salam inn fini port viktwar lor Firaoun, so bann mazisien, bann dimoun inn fini amenn iman parmi Banou Israil, e kapav kelke dimoun parmi bann Ezipsien osi, savedir kominote Firaoun inn amenn iman. Right la, zot amenn iman, la aster la zot pa ankor kit Lezip, zot ankor dan Lezip la. La savedir Firaoun inn koumans reazir, Firaoun inn koumans reazir lor sa bann dimoun ki'nn amenn iman la. Zot kone ki Mousa alayhi salam dir so pep, pran zot lakaz, fer li kom enn kibla, vedir fer li kom enn masjid, dan sa moman de difikilte ki zot pe sibir lopresion avek Firaoun, parski zot amenn iman aster, zot ankor dan Lezip, pa ankor travers lamer, zot ankor pe res dan Lezip, Allah subhanahu wa ta'ala dir, واجعلوا بيوتكم، لقومكم بمصر بيوتا واجعلوا بيوتكم قبلة وأقيموا الصلاة وبشر المؤمنين. Etablir kom enn masjid dan zot lakaz, e fer swalat dan zot lakaz, etablir swalat e donn bon nouvel a bann krwayan. Dan moman de tes, swalat. E sa, dan Jumma, mo'nn fini explike. Answit, enn lot zafer nou ti trouve dan leson pase, Mousa alayhi salam inn demann dua kont Firaoun, kont sa lopreser la. ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم. Li demann dua, "O Allah, to'nn donn bannla boukou larzan. ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا ربنا ليضلوا عن سبيلك." To'nn donn zot larzan, to'nn donn zot lafors, to'nn donn zot lotorite lor later. E bannla pe servi tousala pou egar zot mem e egar bann dimoun depi fi sabilillah. Mousa alayhi salam pe koz avek Allah subhanahu wa ta'ala. Li pe dir Allah subhanahu wa ta'ala, "To'nn donn zot larzan, get ki zot pe fer." Lerla kan li'nn fini dir sa, li'nn fini fer sa konplint la a Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم." O Allah, اطمس على أموالهم. Trap zot de zot larzan. Bann mufassirin dir, sanz sa larzan la. Kan zot vini gramatin, zot trouv larzan inn vinn ros, larzan inn vinn papie. Ouswa detrir zot dibien. Pa fini. واشدد على قلوبهم, atas zot leker. فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم, parski sa kantite lepresion ki li'nn fer la, atansion, dernie ler li amenn iman, me si li amenn iman, tou so pese pou pardone. Alor Mousa alayhi salam pe demann dua avek Allah subhanahu wa ta'ala, فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم, ki pa les bannla amenn iman ziska ki zot gagn pinision sever ki Allah inn rezerve pou bann dimoun ki pa finn amenn iman. Sa seki nou ti trouve leson pase, e nou ti osi trouve, kan zot finn amenn iman, Firaoun, pou la deziem fwa, li'nn donn lord pou touy tou garson, pou touy tou zanfan ki'nn amenn iman, lafami ki'nn amenn iman avek Mousa alayhi salam, touy tou bann zanfan, e anmemtan ki pou fer, les bann madam. Se pou la deziem fwa. Premie fwa ki Firaoun ti touy bann Banou Israil, so bann zanfan, sete kan Mousa alayhi salam ti pe ne, e sa deziem fwa, kan li'nn fini montre zot bann sign, savedir bannla inn kone aster kisannla ki'nn vinn pou detronn Firaoun, kisannla ki'nn vinn pou detronn Firaoun. Mousa alayhi salam, alor re ankor opresion, reperkision lor zot, touy zot, parski zot finn amenn iman. Bon. Sa seki nou ti fer semenn pase. Azordi, Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu, li dir avek, ekout bien ki arive la. Ena enn, nou ti ariv dan soura Ghafir, قال رجل مؤمن من آل فرعون. Right? Enn dimoun ki ena iman parmi ali Firaoun. Enn dimoun ki ena iman parmi ali Firaoun, pa parmi Banou Israil. Ena de kominote pe res dan Lezip. Enn kominote se Banou Israil, savedir Mousa alayhi salam so kominote, e enn lot kominote se bann Ezipsien, se kominote de Firaoun. Toulede pe reste la dan Lezip. Alor ki'nn arive, قال رجل مؤمن من آل فرعون. Enn dimoun ki'nn amenn iman parmi Firaoun so kominote. Ki li pe dir bann la? Li pe dir bann la, يا قوم لكم الملك اليوم ظاهرين في الأرض. O mo kominote, azordi zot ena lotorite lor later, dan Lezip. Allah inn donn zot pouvwar, Allah inn donn zot lotorite. Zot pe kontrol Banou Israil e bann Ezipsien osi. Me si zot pe dezobeir Allah, zot pa per ki Allah subhanahu wa ta'ala trap zot? Kisannla ki pe koze la? Kisannla nou dir? Hein? Enn dimoun parmi ale Firaoun la. Ki kantite leson ena ladan, ki anmemtan Mousa alayhi salam, li enn rasoul ki'nn vinn pou pas mesaz, enn dimoun osi pe pas mesaz anmemtan. Li osi li pe pas mesaz. Li pa pe dir, "Be Mousa fer so travay li, mwa mo asize lakaz, mo dormi, mo al trap pistas, griye, mo asize, mo get fim." Non. Non, non, non. Pena monopoli, pena monopoli dan fer travay Allah subhanahu wa ta'ala. Personn pena monopoli, ni enn dimoun ki'nn aprann, oubien ni enn dimoun ki'nn sorti deor, non. Tou dimoun responsab dan kominote ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pou sarye sa risala Muhammadiya la, pou sarye sa mesaz ki Allah inn anvwaye, dernie mesaz lor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pou limanite an antie, ziska zour Qiyama. Ziska zour Qiyama, nou, nou responsab pou kontigne veikil sa mesaz la. E sa ayat Koran la isi pe montre ki Allah inn anvway Kalimullah, Mousa alayhi salam, Rasoulullah, li enn rasoul pou Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu, pou li, li pas mesaz ki Allah inn donn li, anmemtan, enn dimoun ki'nn amenn iman parmi abitan, parmi kominote de Firaoun, li osi li pe fer sa travay da'wa la. Me sa, se parmi rezon prinsipal ki Allah inn met nou dan Moris, dan enn pei minoriter. Bann sahaba radiyallahu anhum ajma'in, zot ti pe vwayaze pou al fer da'wa ver non-mizilman. Nou, nou pa bizin vwayaze dan Moris, non. Dan nou de pa, konbien fwa mo dir, dan de pa la, nou ena non-mizilman. Partou nou ena non-mizilman, nou ena non-mizilman kamarad, nou ena non-mizilman vwazin, nou ena non-mizilman klian, nou ena non-mizilman komersan, nou ena non-mizilman ki nou aste ar li, ena non-mizilman ki nou vande ar li, ena non-mizilman ki nou zwenn li dan lekol, ena non-mizilman ki nou zwenn li dan travay. Tou sa bann dimoun la, nou responsab divan Allah, faraz lor nou, dapre nou kapasite e nou konesans, pou nou donn li mesaz ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn amene. Dan listwar de Mousa alayhi salam, Allah montre ki pena monopoli dan fer da'wa ver Allah subhanahu wa ta'ala, dan invit dimoun ver Allah subhanahu wa ta'ala, me selman li bizin baze lor konesans. Zot trouve kan li pe koze sa dimoun ki'nn amenn iman parmi kominote de Firaoun la, li pa pe koz ninport kwa. Li pa koumadir li koz ninport ki vinn dan so latet, li nek dir, non. Nou pou gete li mem, tou seki nou pe trouve dan leson zordi, se limem ki pe koze zordi. Se pa Mousa alayhi salam ki pe koz ar Firaoun. Li, li pe koz avek Firaoun e li form parti parmi kominote Firaoun e li dan pale avek Firaoun e li enn pros de Firaoun e li pa pe per Firaoun reazir lor li. Ki leson nou, pou nou, ki leson nou gagne ladan? Ki leson nou gagne? Nou gagn sa leson ki nou responsab devan Allah subhanahu wa ta'ala, pa zis sa dimoun ki mont lor mimbar, pa imam tousel, nou tou responsab pou veikil mesaz ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn amene, parski se enn mesaz ki pou roule ziska zour Qiyama, e kan Rasoul finn kit dunia, inn ale, nou, nou responsab pou fer sa travay la. E kan Allah inn met nou dan Moris, se rezon nimero enn ki nou, nou responsabilite divan Allah, se pou veikil mesaz ki Rasoul sallam inn kite. Right. Nou ti dir Firaoun, letan aster kisannla ki pe koze la, se sa dimoun la ki pe koz, رجل مؤمن من آل فرعون. Get Allah kouma dekrir sa, li dir, قال رجل مؤمن من آل فرعون. Enn dimoun ki'nn amenn iman, enn misie ki'nn amenn iman parmi Firaoun, so ale Firaoun, so fami, so bann pros. So fami, so bann pros, ale Firaoun. Li pa dir qawma Firaoun la. Li pa dir وقال رجل مؤمن من قوم فرعون. Si ti dir sa, savedir se enn Ezipsien ki pe koze. Normal. Non. Sa la, se pa enn Ezipsien ki pe koze. Se enn Ezipsien ki form parti dan fami de Firaoun. Savedir enn pros de Firaoun. Firaoun ki reponn li, li dir, "ما أريكم إلا ما أرى." Li dir ki, to kone ki arive, to pe anpes mwa pou mo touy Firaoun, pou mo touy Mousa, alayhi salam, e bann dimoun ki ena enn iman, to pe anpes mwa fer sa. Selman mwa, mo pe trouve ki mwa, mo konsey, e mwa, seki mo pe dir zot pli meyer. Kisannla pe dir sa la? Enn fwa ki bann opreser gagn, zot gagn lopozision, aksion ki zot fer, se ditor. Enn fwa ki bann opreser, ena bann dimoun ki dibout devan zot, dan ninport ki opreser, dan Koran nou pou trouv li, dan Sunna nou pou trouv li, e dan listwar mondenn nou pou trouv li, e de nos jours nou pe trouv li, enn fwa ki ena enn lotorite opreser, e li gagn anfas de li enn lopozision, se ditor fizik ki bannla pou fer. Ale, si ena pou koupe, met an pies, met an pies, met dan sak, met lasid, brile, koupe, lokal, internasional, tou mem zafer. Sa se enn fenomenn dan Koran. Li enn fenomenn dan Koran o moman ki enn opreser, enn opreser, enn Tarout, enn Firaoun de tou lepok, li gagn lopozision, reaksion, zot fer reaksion fizik, zot fer ditor fizik lor sa bann dimoun la, lor selwi ki pe fer lopozision avek li. Ninport ki kalite lopozision, li pou lage ar li, pa pou les li. Isi, Firaoun, li pa pe fer sa parski sa de so kominote sa. Get sa zafer ki, ankor dan mo kominote, mo pa dir nanye, mem li pa dakor ar mwa. Kan nou rant dan, mwa, mo apel sa, kan nou rant dan mem lekip, nou met mem triko, nou dakor, nou pa dakor, nou lage, nou pa lage, to pran mo madam, mo pran to madam, pena okenn problem, parski nou enn sel lekip, nou bizin montre dimoun, nou lav nou linz, nou lav nou linz sal ant noumem. Par kont, kapav gagn enn dimoun ki pa dan nou jamaat, pa dan nou lekip, li kapav pie, li kapav per Allah, li kapav met Koran an Sunna, vi ki li pa dan mo lekip, mo pou lage ar li. E seki dan mo lekip, mo pa pou lage ar li. Mousa alayhi salam pe dir mem zafer ki sa rajulun mu'minun min ali Firaoun la pe dir. Mousa alayhi salam pe donn mem mesaz ki sa personn ki dan lafami de Firaoun pe dir. Mem mesaz. Pou sannla, li pa lage ar li, li pa rod touy li. Pou Mousa alayhi salam, hein? Uqtulu, touy Mousa, dharuni aqtul Mousa, ousa, falamma jaahumul haqqu min indina qalu uqtulu abna alladhina amanu ma'a, touy tou sa bann dimoun ki amenn iman, zot zanfan, ansam avek Firaoun, sa touye, parski pa dan mem lekip ar mwa. Par kont, sa rajulun mu'minun min ali Firaoun la, sa dimoun ki amenn iman parmi lafami de Firaoun la, li, mem li pe donn mem mesaz osi, pa fer li nanye. Alor, ar li, li pe diskit ar li, Firaoun pe dir li, be, non, mwa, mo konsey pli bon. E mwa, mo pou gid zot lor sime drwat. E Mousa alayhi salam, li, ki li pou fer? Li pou fer fasad lor later e li pou sanz zot din. Get sa kalite, eski pa resanble a nou kominote? Pa resanble a seki pe pase dan lemond dozordwi? Firaoun pe dir sa dimoun ki so fami inn amenn iman la, ki li pe dir li? Li pe dir li, "Ma urikum illa ma ara." Mwa, mo pe trouv seki mo pe dir bon. Zot, seki zot pe dir, seki to pe dir pa bon, seki Mousa pe dir pa bon. Seki bann mazisien ki amenn iman pe dir pa bon. "Wa ma ahdikum illa sabila rashad," e mo pou gid zot ver sime drwat. E dan ayat Koran avan ki li dir, "Ya qawmi dharuni, wa ya qawmi, wa qala Fir'aunu dharuni aqtul Musa wa liyad'u rabbah." O mo qawm, les mo touy Mousa, les li demann Allah led, kan mo pou rod touy li. "Inni akhafu an yubaddila dinakum." Firaoun pe dir, mo per li sanz zot din. Kisannla pou sanz zot din la? Mousa pou sanz din de Banou Israil e bann Ezipsien, aw an yudhhira fil ardil fasad, oubien li pou fann koripsion lor later. Rasoul pou fann koripsion, Firaoun li, li vinn pou met lord li. Pa parey de nos jours. De nos jours, bann savan ki pe koz islah al-mujtama, ki pe travay pou pirifie sosiete dan prizon, e bann ki pe fer fasad, zot, zot pe et onore dan Larabi Saoudit, kot Risala inn desann, kot Koran ek Sunna inn desann, kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn marse, kot 100 000 sahaba inn marse, kot tou sa bann ayat Koran la inn desann, ki pe arive, bann ki pe demann pou pirifie sosiete, pou gard sosiete prop, bann la dan prizon, e bann ki pe fer fasad pe et onore, bann la pe gagn loner, bann la zot, zot gagn zot noufoud, zot gagn lafors, sipor gouvernmantal ek rwayal pou zot fer fasad lor later Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Ki diferans ena ant sa e seki inn pase dan Koran konsernan listwar de Mousa alayhi salam? Kler la? Kan linn fini koz avek, sa nou pe koze, mo redir, la, seki nou pe gete dan nou leson azordi, se bann koze ki sa dimoun ki inn amenn iman dan lafami de Firaoun la. Ki li pe dir? Linn koumans fer tarhib aster. Linn fini koz tarhib, linn fini montre zot ki nou bizin ekout Mousa alayhi salam, parski nou pa ekoute, nou kapav gagn pinision Allah. Linn koumans fer zot rapel وقال الذي آمن يا قوم إني أخاف عليكم مثل يوم الأحزاب. Li pe dir, bannla pe mazine parey kouma Allah inn detrir bann kominote presedan. Si zot pa amenn iman, Allah kapav detrir zot. Kisannla ki pe dir sa la? Sa رجل مؤمن من آل فرعون la. Li pe dir sa, Firaoun. Me kot li gagn konesans? Savedir li ena konesans ki bann kominote presedan ki pa'nn amenn iman, sa bannla Allah inn detrir zot. Li pe dir Firaoun, si arive to osi to pa amenn iman, kan to pa amenn iman, savedir to osi Allah pou detrir twa e to kominote. Me li, kot li gagn sa? Savedir li enn dimoun ki ena konesans ki pe koze, li pe koz avek konesans, li pe koz konsernan listwar de bann kominote presedan ki Allah inn detrir zot. Mwa, mo pe demann bann mousalman, kifer Allah pa pou detrir nou? Kifer? Kifer? Si nou met bann ekwasion ki amenn koler Allah, nou fer sa ekwasion ki amenn koler Allah, ki rezon ki Allah pa pou donn nou sa pinision ki bannla inn gagne, bann kominote presedan inn gagne? Kifer pa pou gagne? Pena okenn plas dan Koran ki dir nou pa pou gagne, sinpleman ena enn hadith kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn dir ki kominote pa pou et detri totalman. Savedir tou mousalman detri, sa pa pou ena. Me pou ena destriksion kelke par, kelke plas, kelke zour, kelke er, pou ki bann dimoun zot pran konsians. Enn madam Rasoul sallam inn poz kestion, "Ya Rasoul, afanahliku wa fina as-salihun?" Eski nou pou gagn destriksion e parmi nou ena bann pie? Li dir, "Naam." Li dir wi, li pa dir non. Li dir wi. "Idha kathura al-khabath aw al-khubth." Si lamalpropte inn ogmant plis ki propte, nou pou gagn destriksion, mem nou, ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mem avek prezans de bann dimoun pie parmi nou. Sa se seki Koran pe dir. Alor, sa dimoun ki inn amenn iman parmi fami de Firaoun la, li pe fer zot rapel bann kominote presedan, si nou dezobeir Allah subhanahu wa ta'ala, bann ki vinn avan zot, kouma Allah inn detrir zot, ziska mem mithla da'bi qawmi Nuh. Parey kouma seki inn arive a Nuh alayhi salam, so kominote, Allah inn nway zot. Kisannla ki pe koz sa la? Sa dimoun la, savedir li ena konesans konsernan sa bann kominote la. Answit, li dir zot, "Wa ma Allahu yuridu zulman lil ibad." Allah pa oule fer zouloum lor so bann serviter. Sa seki bann serviter la inn aste avek zot prop lame, kan zot refiz aksepte mesaz selestiel ki sorti depi kot Allah pou zot amenn iman, kan bannla pa'nn amenn iman, kan bannla inn rezet iman, kan bannla pa'nn amenn iman lor Mousa alayhi salam, alor rezilta se destriksion. Me se pa Allah ki fer zouloum lor bann dimoun, se bann dimoun. "Wa ma kana Allahu liyadhlimahum, walakin kanu anfusahum yadhlimun." Plizier plas dan Koran, Allah dir, se pa Allah ki fer zouloum lor dimoun, se bann dimoun ki fer zouloum lor zot mem. Answit, kan zot reyini bann ingredian ki amenn destriksion, zot gagn destriksion. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. Se seki dimoun inn fer avek so lame, li rekolte sa mem. Me pa donn tor Allah subhanahu wa ta'ala. Alor sa dimoun la, li pe dir sa, Mousa alayhi salam. Li kontigne dir sa, li fini fer zot per azab dan dunya. Sa kou la, li fer zot gagn traka, azab dan axira. Li mem, li ankor pe koze. ويا قوم إني أخاف عليكم يوم التناد. Aster li pe koz ar zot ki mo pe gagn traka pou zot konsernan zour Qiyama, kan Allah pou trap zot, aster ki zot pou fer. Li fini fer zot per pinision lor later, set fwa si li fer zot per pinision dan axirat. يا قوم إني أخاف عليكم يوم التناد يوم تولون مدبرين ما لكم من الله من عاصم ومن يضلل الله فما له من هاد. Alor finalman, li'nn koumans dir bannla ki zour Qiyama, personn pa pou kapav separ zot avek pinision Allah. Savedir, li'nn koz ar zot bien, li'nn koz avek bon parol, li'nn invit zot ver Allah, li'nn anpes zot touy Mousa alayhi salam e bann ki'nn amenn iman, li'nn koumans fer zot gagn per kont destriksion ki Allah kapav donn zot, parey kouma inn donn kominote presedan. Answit, li'nn step by step, gradielman, li'nn fer zot kone ki dan axirat osi, pou ena pinision Allah subhanahu wa ta'ala, pena personn pou protez zot. Tousala, kisannla ki pe fer sa? Se pa Mousa alayhi salam ki pe fer sa, se sa dimoun ki'nn amenn iman parmi lafami de Firaoun ki pe fer sa. E sa enn leson pou ummat Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ki nou tou, nou responsab avek konesans selman pou nou partaz, pou nou veikil mesaz ki Rasoul sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam finn done. Inshallah, semenn prosenn nou pou kontigne. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان الله وبحمده. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.